Hey, vondoag es een Video, waut doa no soo romjeschekjt woat, un daut schekjen see mie uk. Un ekj haud nich jedocht, daut ekj wudd responding to dit. Wie haben mearere veschiedne schekjen un dit, un opp eemol sajen see soo, okay, nu uk, okay? Wan een poa Dinja es et, mie deit daut leet, daut Menschen nich mea Bibel kjanen doonen, daut dee mie daut schekjen doonen. Un dan doo wie daut sajen, daut dee nich mea de Bibel kjanen doonen. Oba weetst du waut? Sometimes wie weeten bloos nich, or sometimes wie wellen nich, okay? Oba daut es dit. Dee sajen, dise Bibelvarsch, waut dee sajcht, wäa Israel woat säajnen, dee es jesäajent, wäa Israel woat fluchen, dee es jeflucht. Un dee sajen, soone Bibelvarsch jeft et nich. Un dan gonen dee met daut rom un dee schrieen daut rut. Un guess what? Some Menschen, dee jleewen daut noch, because dee doonen nich selfst Bibel studieren. Ekj well die bloos sajen, well, dee brucken nich mea studieren, dee brucken bloos läsen. Okay, wan wie läsen dan en 1. Mose 12:3, doa sajcht daut Abraham, wäa Abraham woat säajnen, dee woat jesäajent sennen, wäa Abraham woat fluchen, dee woat jeflucht sennen. Dan woa wie sajen, okay, daut es Abraham. Okay, oba nu woa ekj hia eenst wieda gonen, wan wie hia läsen dan 2. Samuel, du hast daut, du kaust selfst läsen en Kapitel 7, Varsch 29, doa sajcht hee, jie woaren jesäajent sennen, wan jie mie woaren säajnen. Sea kloa. Oba nu woa ekj die eent sajen. Nu woa wie krakjt kjikjen, waut von Israel sajen deit. En 4. Mose, Kapitel 24, Varsch 9, dit kaust du opp Enjlisch, Spaunisch, Dietsch, waut emma du west, dise Bibelvarschen läsen. 4. Mose, Numbers woat et opp Enjlisch sennen, Kapitel 24, Varsch 9. Un doa sajcht et, Israel es jefäadlich aus een stoakja Leiw. Wäa woagt sikj dän opptowakjen, wan dee schlapt? Jesäajent es, wäa die säajnet, Israel, un wäa die flucht, däm woat een Fluch selfst trafen. Weetst du waut, opp Enjlisch woat et noch väl kloara sajen, dee, wäa die woat, daut sajcht opp Enjlisch, sajcht, dee, wäa die woat säajnen, woat jesäajent, wäa die woat fluchen, dee woat jeflucht sennen. Sajcht hee nich krakjt Israel opp Enjlisch, oba opp Dietsch haben see aul Israel oppjeschräwen, soo kloa es, oba een poa Varsch ver, du sitst hia daut Bileam well gonen, daut Launt Israel well daut gonen fluchen, wan dee wia aunjenomen to daut, un dee sull daut gonen doonen. Weetst du waut, un dee well daut nich doonen, well daut nich doonen. Dan woat hee aunjenomen to daut, un wan hee daut Launt nich well fluchen, dan kaun hee daut nich fluchen. Wuarom? Wiels daut wia een jesäajent Launt. Dan sajcht hee, waut Gott jesäajent haft, kaun ekj nich fluchen. Weetst du, daut kaun ekj nich fluchen. Daut es een jesäajent Launt. Un nu go wie hia eenst waut von dee, nu sajen dee, daut jeft nich soon Staut. Ekj well die bloos sajen, kjikj waut doa eenst es. Un dan, nu waut wie hia wieda gonen, nu seenen wie daut, daut du un ekj nenjeproppt sent en Israel, wäajen Jesus een Jud sent, wäajen Jesus een Jud wia. Okay, wan wie läsen dan Reema, aules kjikjen dan. Nu woa wie sajen, well, daut haft nuscht von dee to doonen. Ekj well die bloos een poa Dinja froagen. Wuarom doo wie jäajen Juden sennen, dee sent uk jäajen Christen? Wuarom sent dee jäajen de beid? Wuarom wellen dee de Juden emma wada auflaschen opp dise Ieed? Dee sent ieescht doaropp jekomen, daut Juden sullen aufjelascht woaren opp dise Ieed. Es daut bloos wäajen, na jo, es daut bloos wäajen, ekj jleich nich de Juden? Weetst du waut, daut haft gaunz waut aundret to doonen. De Enemy jleeft, hee es dee, waut opp dise Ieed harschen deit, un dee woat loten, daut du daut uk harschen. Du best noch emma jäajen Gott sien Volkj jewast. Un dee wellen Juden aufschaufen un dee wellen Christen aufschaufen. Weetst du, krakjt de Moslems, waut jäajen de Juden sent, sent jäajen de Christen. Weetst du, wan wie bloos mol kjikjen dan, en 1948, un dit well kjeena von räden. Oba hia soo, wullen dee wada de Juden aufschaufen. Dee kjeemen Lenda, dee sikj aula toopstonen, un wullen komen de Juden aufschaufen. Wan du wurscht en Google dit nengonen, un bloos kjikjen. Weetst du, woo dee dän Kjrich nanen deeden? Dee nanen dän Kjrich David jäajen Goliath. Wuarom? Wäajen soo kloa bewiest sikj daut, daut Gott met daut Volkj wia. Wäajen daut wia kjeenmol nich mäajlich, daut de Juden sullen han dän Kjrich jewonnen haben. Un weetst du waut? Dee jewonnen dän. Daut een Mensch, een Jud, haft dusende aundre Menschen doot jemoakt. That's crazy. Disen, ekj hab nich soo studieet, disen Kjrich, oba ekj woa noch dolla studieren. Oba weetst du waut, du kjenst daut seenen. Gott es met dit Volkj. Un ekj selfst perseenlich hab dit beläft. Israel säajnen, dan sie ekj jesäajent. Un weetst du waut, ekj woa kjeenmol fluchen, because ekj, wuarom woa ekj? Wuarom woa ekj? Wan ekj woa nich, wan ekj weet daut, wan de Bibel daut sajen deit, dan es daut woa. Soo, ekj well die sajen, daut näakjste Mol, ver du irjentwaut deist, läs een kjlien bät Bibel un kjikj mol, waut daut es. Because ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut wie weeten dan, waut wie doonen. Ekj doo nich opp eemol hastich nu gonen Israel säajnen, wäajen, na jo, oh, mie jankat daut, oh, ekj hab kjeen Grunt hia nich doahinja. Weetst du waut, ekj hab de Bibel een poa Mol derchjeläsen, besonda em Oolen Testament. Doa sach ekj daut, woo Gott noch rein emma es met daut Volkj jewast. Un weetst du waut, wan wie vondoag dän Dach kjikjen doonen, daut es noch emma soo. Daut es noch emma soo. Un du kaust sajen waut du west, du kaust doonen waut du west, oba weetst du waut, wäa Israel säajnen deit, dee es jesäajent. Wie seenen väle, väle Ministries, waut daut doonen, un dan seenen wie daut, woo dee jesäajent sent. Ekj well nich sajen, daut de aundre nich jesäajent sent, waut veleicht nich Vepflichtunk. Oba ekj soo jleew, daut es een extra Säajen, äwa wan de Bibel daut sajen deit, un wie gonen läwen daut. Un wuarom wurscht wellen ekj soo han, ekj sull dee nich säajnen? Un daut es mie bloos funny. Ekj weet selfst nich, ekj kaun daut noch nich doahinja kjrieen, wuarom dee daut well han, ekj sull dee nich säajnen. Oba weetst du waut? Ekj see een Säajen doahinja un ekj woa daut wieda doonen. Un muchst du daut uk wieda doonen. Wan Gott die daut wiesen deit, go studia de Bibel, go läs daut, hia es daut sea, sea, sea kloa. Daut sajcht, hee woat daut fa de aule Generation doonen. Hee woat nich opphieren. Dit es wäa Gott es. Un dit es waut hee woat doonen en sien gaunzet Läwen. Un wie doonen bloos kjikjen, dan seenen wie daut, daut daut vondoag noch soo es. Soo, Gott sie met die, mootich forwards, un denkj doaraun, waut de Bibel sajen deit, daut es soo. Amen? Daut es waut wie jleewen doonen, daut es waut soo es, un daut mott oba uk Frucht haben. Wan daut nich Frucht haft, dan seenen wie daut, daut es nich woa. Un ekj kaun uk perseenlich sajen, daut haft Frucht jebrocht. Un doawäajen sie ekj soo jesäajent. Halleluja, Gott sie met junt.